nah, Pak. Elok ka anak. Baa lah ndak ka kariang dek, Pak Nok. Payah maajanyo tu, disuruah sakolahnyo main-main. Inyo nan ka diarok inyo, tapi antahlah, latiah den dek mamikian inyo. Inyo sorang nyo. Jan model tu bana lai, Pak. Antahlah, Nak. Yo jadilah, Pak. Anak Pak itu ka Pak arok. Beko mambantiang kulek tu, Pak, taraso dek Pak. Ado, Pak, samba, Pak. Yo, nan kini ko, aniang ajo lah. Nan kini ko soal proyek, Pak Nok. Bisa kito kerjo samo. Kalau soal anak, bia ambo yang ngurus. Nah. Ai, rasolah urusan anak Pak dulu, ambo misi dulu. Ya, Pak, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rolu lo urang dek, Pak, pado awak. Aniang ajo lah. Pak, Pak, nak pagi-pagi nak kantin, eh. Yo, itulah, dek, Mak, dak. Nyo model ko, Mak. Dalam iduik ko dak, a nan pernah awak lakukan ka anak tu, nyo jatuah ka anak awak tu, turun ka anak awak. Yo model bak kecek urang gek nak. Aia curang tu ka ma lo pai ko nak Palembang. Jadi tu disalin di anak nan tarimonyo salamo ko. Tu barati gak dulu apak tu ka ayah mungkin dulu. Itu lo ka urus, Mak. Proyek awak sudah lah itu, nah, topik sudah ada. Sudah, semua apa?